한자 못해 아육 럭덩 둘셋 봐 아육 럭덩 아니 리시 정머리 오르날 더불면 안 오시러 무드웨이 그만 무드웨이 급래 가재 부바그라 부바그라 Ini sarik jorawa kaisa gero soboni bisingti or Robichoran Kamini 80 families 211 voters sini chairman ex chairman member ni bisingti or bor jottono je sini soitaring ni chongmari o chongmari o andro mario boot duai koplai khaina bagi bor jotto lukurono parani buskawang thebike Darani bung kata Ani bung kai uttom da borma sung jotono no hambai ang kokthai thagi sanani sekang omono sananayo sung sara Tripura rajyoni je tongmung sini borong ni tongmung no nasigino sung bawan suka sini o je para duita wat tongo sinoro o gana nanglajak Udoy Senapati bai Robichoran para o parani joto butarong no sini buagrano hamjagoi buduna hnoi sung joto no buskango agogoi phailekya joto jonogon joto সমর্থক যে tongnai rok agi bunyo সমর্থন khai tongnai borok bo joto no buagrano no buduna hnoi khas rangjagoi borok joto no sokpai bekyate asung nokok ani hambai agi bo bodol khamini daran ang agi ingkai CPM ni chairman 2010 ni simi 11 ni simi 5 বছর khalaikya tarpore tai waisa put busawoi member 5 বছর igo 5 বছর ongkha ngai omono je sini rajyoni tomung samung rokno nasigoi nugoino sungbo buskango agogoi ma phailakya jotono bukha kaham khaino bukha kaham baino sung rajano no buagrano no sung waisa budrui pas khlairui sini manthai soktai rokno sini je satokjak tongmani wamjui bosongni borok bai khlaijak tongmani amoni theke yogna bagoi sung ishorni thani khulumui sini baba goriano khulumui sung buskango yapri barnai Bini pawro kisa khnai na ene bote buiba totonan abnon hamjagei thak nongbai gang bo kisa khnai na ene ni thaka an bakha belke tokjaka Agi bo bodol tongmani ang do CPM ni dog tamnowan chogoi bo bagrani rogi thanchani mario kake bong ni wa chungma ro ka hamno ka kai sin hani bagi sik ga bang obon belke hamjago da agi sin oba hai ro khanga ni bakha belke kha hamjago ang obon bagi tini oro phai keta nung chongmarin bagi buagrano tam ko sarna musung agi to dal bidal bodol khai pegya bini unko dal bidal bodol khaimeni yagulo tabok buskang ni Greater Tripura Land ni wansung nung buagrano tam sana musung ang bono obono kaham kai samung khlai buskang agu do hainani engto hunai ang bono abono koyo sini borok bagi kaham kai samung khainani engto hunai amsung na saya